Bula vinaka turaga kei na marama, vakadua tale qo na Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni kina o Bakers Fresh Breakfast Crackers. Rocks Nabuta, ouch mama na itokani. Qo na nomuni itokani Mike Radua, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Donu vinaka sara. Iko tukuna mada vei au e dua na kakana e dau laukana e vale o ira na gone, ra dau saini ga vaqo vua na ibinikana. Ra vakasukusuku tale i muri, sa tekivu sara na complain. Mosi tiko na batiqu. Rourou. Dua. Dal. Rourou sara ga qori. Mai. Qo, o kila ni sa rere buta sara tu ga qo mai vale. Isa. Keitou dua na kuro rourou. I vale vei kemudou? Io, au sa tukuna vei neitou na veisau mada na Moniti. Vinaka. Rau kua mada ni scrum eda e Australia vata kei Viti na dal vata kei na raisi. Ni ko sa win by default mada ga o South Africa. Kedatou me datou sa kana rourou mada edai. Au nanuma sa win by default ga o South Africa ni green. Ira na gone, ira na gone me qai ra dau raica ga vaqo na rourou vua na ibinikana. Na, e mosi na bati. Qori. E mosi na kete qo vei tou mate, au me sa dua ga na kequ noodles. So e vuki tani sara ga. Au me dua ga na kequ tin tuna. So lai moce totolo. Ra sini kila tiko na gone qo. Io. Na bulabula e solia vei iko na rourou. Vakadua. Mai na nomu via kania qori dua na noodles, e nomu via kania tale dua tale na ka. Dina sara, dina sara, dina. Kila ra gone, na ka ga sa vakabauta rawa na au. Kania. Na loma ni vuvale, na veisiga. Ko sara ga mo kania. Sara ga. Kakua ni o complain tale se o lai vakairoiro tale vua na dua na ka mo lai vaqara kakana. Ka dina sara iko. Ka ga sa vakabauta rawa na au i vale. Kania sara. Me vakataka na rourou. Sega, ka dina sara ni tukutuku qori. Ni vuqa na gone era dau saqa so na ka me ra sega ni kila. Ra lako tale mai qo lai kerekere. Lako mada vei nei. Kerekere. Koya kua. Ka ga sa cakava o na, vakabauta ra. Mamam. Dua na siga au qai vakasaqara i vale na yava ni toa. O yau ko qase vei keitou. E dau rerevaka o koya na yava ni toa me yacova tiko ga qo. O noqu gone lewe i vale ko qai raica gona na yava ni toa ni sa biu ena nona bolo lailai. Ko nona raica ga vaqo qai soro dua na tagi. E lai tale, raica va. Na liga. Na qaqalo ka ni liga. Qo saka e sini me qaqalo ka ni liga qori. Iko raica na toa. Iko raica na toa, ni lako tiko na toa, raica na yava ni toa. Na yava ni toa qori. Sega. Vakamacalataka vakavica vua na gone qo. Io. Ni yava ni toa e sega ni mai liga, o koya sa nanuma tiko ga o koya de qaqalo ka ni liga ga. Na yava ni toa ko sa na kisi vata sara qori ko qase vei au me mai ya me yacova qo. Ko se sega ni taleitaka tiko ga na ka na yava ni toa, mo ko nona rerevaka qo na mai qori, nanuma tiko ga qo ni liga. Dua na kakana taleitaki ya. Io. Me sa saqa mate toka na yava ni toa. O. Me qai vakadraunikau vakalailai. Man, a rauta. Kakana, so na kakana vaya, era dau raica na gone. Ra nanuma ni dua tani tale na ka, e? Kerekere, dau qirita mada na taxi, na talanoa qo sa via vakatotolo sara i vale. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani na veibinikana. Marau tiko. Yasa ni binikana qori sa baci katuba tu qo na vakayakavi. Vakadua. Na veimataqali vakayakavi sa caka tiko qori mai vale, sa vakauti tiko yani na vakanuinui vinaka. Ena yakavi vinaka nikua ena loma ni nomuni veivuvale. Ena program qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kila ra dua na koro qo. Io. Ko e voleka toka mai na dua na otela ni saravanua. O, kai palagi. Na routine ni nodra dau mai sarasara o ira na kai valagi vua na otela. Io. Na ra dau qai lai vakacavara e dua na siga ni nodra sarasara. Io, io. Ra dau lai vakacavara vua na koro qo. Io, io, ra dau qai lai vulica kina na meke. Io, right, right. Ra caka vei ira so na kakana vakaviti. Lovo, io, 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 na mataqali kakana vaka, io. Na bura toka vaqo, e? Na koro qo sa qai tiko kina e dua na gone o koya e bau vuli vinaka toka o koya. Sa qai lesi tu vua na gone qo, na gauna ga ra yaco mai kina na kai valagi, o iko mo na vakamacala tu vei ira vakavavalagi. Io. Baleta o iko bau kila vakavinaka toka na vosa vakavavalagi. Ia, se waraki tiko ko na gone qo me qai mai. Sa ra dabe tu na kai valagi. Se waraki tiko ko na gone qo me qai mai, me vakamacala. Tu i kea dua na buni gone. Sa kacivi tiko ko na gone qo, qai vakaberabera tiko mai vua. Na raica, sa raica ga ko na buni gone qo ni sa berabera mai vua, qo tukuna o koya, noqu chance ni ko, mo sa na vakamacala vei ira na kai valagi. Qai ra kidacala o ira lewe ni koro. Sa duru i liu o koya, sa tukuna o koya, "Ladies and gentlemen, bula vinaka. And welcome to our village." A bau rogorogo vinaka sara. Na intro, rogo. I just want to let you know that this is one of the unique and this is one of the biggest village in Fiji. Vaka tu ga ya, sa laveliga dua vei ira na kai valagi. "Excuse me, ma'am." "Yes, sir." "How many villages, how many houses are in the village?" Yeah. "How many houses are in the villages?" Sega ni bera na koya, "Don't worry, sir. There are 300 villages in the house." Au vaqo, 300 villages in the house, me baci kabasu na vale. Ko na levu ga na nona sisiu, e? Tukuna o koya, "This is one of the biggest and And unique village in Fiji. Io. Vatu ga na nona vosa vakamacala oti ga, ko sa laviliga sara ga kai valagi. Io. Excuse me, ma'am. Excuse me, ma'am, yeah. Excuse me, ma'am. Se bera tale na koya. Yes, yes, sir. How many villages or how many houses are there in the village? Se bera tale na koya. There are 300 villages in a house. Ka basu na vale qori. Turaga kei na marama, da na rogoca tale mada e dua na sere qo. Kina Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena qai lesu vei iko tale. Ouch!